Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a jong hi eiho Kuki chate police a pang ho chungchang masanga pat na ana kisei ahin, thil hi ibol lou jeh uvin, imasang u hi ahung bing deu deu vin, thil hi aphat hung kikhel deu deu dan a hi akimu tan, tua jong hi gah ve leu hen, Milong ho hin amaho mi tilou, namdang police mong mong hi agam a um dinga adei tapouve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho ivetna hile tu le tu a chu akiboi chu Manipur gamsunga Meitei le Kuki ahin. Meitei le Kuki bou chu kikhen ahin. Ahinla eiho gamsunga jong hi Milong ho umin, amaho gamsunga jong Milong aumin, ahile Pangal jong aumin, Pangal jong hiche langa jong aum kit in, ahivanga chu tu le tu a hi adinmun hi ivetna hile, eiho le Meitei ho sanga hi Milong ho kigotna hi hung sang jo a hi mu ahitai ti jong hi hichea kona hi hetthei ahin. Eiho hi gal nei ihiuvin, aphat chenga hi Kuki chate kigong u hite, imelma ho natoh dan hi ahoipoi tia kisei jeng. Koima chan kigotna la kinei lou. Administration ithum uvin, igamsung uva administration kitup theina dinga vaihom la kium talou. I ati le central government toh kihou theina aum thei dem ti lang joh bou hi tohgon inei uvin. Tua administration hi hoitah a semtoh leu hen, ada cham louva central government hi eihon approach ngai louva amaho joh hin hung uvin kihou taute, ahiloule kahung diu ahi kihou ute ti hi ahin sei diu ahi. Eiho hin aphat chenga amaho hi ijol jing dan uva hi aum tan. Hiche lang chu ana suthip uvin tile isuthip u. Hiche lang chu hitin ana bol uvin tile kibol. Ahivanga eisunga administration kisemthupna ding pa hi ngaito koimacha kium talou. Ithum chu la separate administration hi jel. Separate chu la kihita, administration pa bou vat ahi ti jongle kihethem theilou. Meitei police mong mong jong hi kideilou ahi, ei nam sunga adihsetna chu. Ahinla tua hi Milong ho hin Kuki ho jong kadei pouve, Pangal jong kadei pouve, Meitei jong kadei pouve. Keiho gamsunga chu keiho police ho bou um hen, adang kadei pouve ti chu plan khat anei uve. Amaho hin ichan ham khat na tohgon anei tauve ti pa hi mu hi chu, tu le tu a hi Manipur gamsunga injo lang jongle hin sei u hitin, Manipur map khu hoitah a ve leu chun amahon jong nasatah a kigotna anei u chu. Akhuti louva ahile chun agamsung u hi ichan ham khat na hung keh thei dan dinmun a hi um ahin. Tunia hi igamsung uva thilsoh jat chom chom ho hin sei u hitin, police chungchang ho jong hi hin sei u hitin, ihetthemna diu le ilungthim u akihon theina dinga hi neokhat jong, hita chu, news a kiso lou ahilou vaile hetsahna ajao lou ho jong hi ihet theina diuva neocha ihin seibe diu ahi. Hichea iga ve leu hen election notification tia Phaileng Mol hon notification press release ahin bol uvin. Hichea abol lo pen u hi ahile tu le tu a Kuki chate le Meitei chate kiboina a athoh genthei pen chu koi ham, Phaileng Mol ho ahi. Kuki chate in le lou kihal tamna pen hoilai ham, Phaileng Mol ahi. Ahile mi tam thina pen hoilai ham, Phaileng Mol ahi. Tu le tu a genthei tah a, akho kinunglo thei nailou hoilai ham, Phaileng Mol ahi. Hiche lang hi nasa mong mong ahi. Ahinla, golhang tah chapa phabep pi hin tuni chan geiya hi tom ngai tah a, igamsung u hi aven uva, injo khat le hita hi chen louna a kinei den hen lang, koima um louna a hi kikoi den hen lang hile, Meitei ho jong lut thei, Milong hon jong akilah thei ahi. Hijeh a chu eihon itophau angai ti ahi. Agat uva, aphat chenga hi kilometer ijat jat ham khat hi kenga che uva, hita chu patrolling abol uva, aphat chenga hi igamsung hi ahumbit jing nalai thei u ahin, hijeh a chu hiche Phaileng Mol area gamsunga nam sepai ho kajana sangpen kahin pe in ahi. Hiche Phaileng Mol Area Core Committee atiuvin, hiche lang hon tohgon ahin neina uva hi ahile, ikiboinau hi kum ni lang ahung lhing tan, hijeh a chu hichea hi term ana kikoi lamkai dinga ana kilheng ho a term akichai tan, hiche term kichai toh kitoh a chu tu ahung lhung ding 29 ni, May 29 ni a chu toh bol ding ana kiti ahin, ahinla hiche nikho hi go le dai kai jeh ahilouleh gamsung hahsat jeh a chu ana kibol thei talou, postpone ana kibol a, ana kitepchon a, tua hi 7 June Saturday ni teng le hin nei ding ahi ti ahin, 7 June ati uva ahile chun jing nikho ahitan, jing nikho teng le hin KBC Conference Hall Kangpokpi 11 AM teng le hin pung 11 teng le hichea hi meeting nei ding ahin, ahithei ahile alhang haosa, mipi, hou lamkai, officer, intellectual, tribe, inpi, minu mipa, nungah gollhang, aboncha ihung soh kei uva, idei cheh u ihung kitel theina diuvin hichea hi tepna kahin nei uve tia jong hi amahon ahin tem uvin, chule igam ijat boina hi asang lheh jeng tan, ahinla mi khat in aterm hita chu kichai nunga pohpoh jeng jong hi dih theilou ahin, hijeh a chu athah kilheng u hitin, hiche langa hi ibonchauva hung jao diuvin, avelin ahung kitemin, koitobang ahung lou aum le, lhangsung le namsung ngailu louva kila ding ahi, tia jong hi thuphon ahin bol uve ti jong hi mu ahin, hiche lekha hi CoTU ahin, Sadar Hills Inpi ahin, Inpi Saikul ahin, aban le Kuki Inpi Phaileng Mol ahin, VPC Kanggui ahin, Sahilka ahin, village chief ho jouse ahiuvin, hita chu lekha ho hi ana hoppi uve ti ho jong hi mu ahin, tua hi Phaileng Mol area langa jong hi lamkai kilhenna jing nikho teng le um ding ahi ti pa chu ga seidoh u ahin, aban kit na hi ahile Senapati District sunga thusoh ahin, Senapati langa tua injouva thumbnail a ihin koi pen u Milong hon thu aseinau chu ahitan. Hiche lekha hi namu uva ahile, phatecha a nasim leu chun social media dunga jong chu thang jinga hung kitah ahitan, hichea hung kitah ho, aban le amahon agamsung uva transfer dinga ahin tahdoh ho, amin ho hi gave leu chun Thangkhochon Haokip ahin, aban teng le B Lunthang Vaiphei ahin, SDPO Senapati Headquarter ahin, khat hi Additional SP ahin, aban kit na chu Lallun S Gangte hi, hiche achom ahin, hiche Gangte ahin, aban kit le ama hi police maimai ahin, aban le Nehgoulen Kipgen ama jong hi police ahin, aban kit na chu Lamminthang Vaiphei ama jong hi police ahi kit in, hita chu police station, Phaibung police station a um ahin, ama hi Jiko police station khat hi, Senapati police station khat hi, Tungjoy police station atinauva hi Jenson Suantak, aban le hichea hi Ginlenmang Naulak, ama jong hi Purul police station. Hichea um ho ivetna hile amin ho chu hoitah a ihin simlhah u ahin, hoitah a veleu chun eimi ngen ahi. Hichea eimi ho jouse hi tua hi agamsung uva um thei talou ding, amaho gamsunga transfer bolpeh uvin ti hi chu amaho thum hi na. Hiche a chu ahithei ahile inam sung uva hi tuletua hi Milong hon tohgon anei ho jong hi hoitah a ivetna hile chun eiho sanga amaho kigotna hi anasa jo tai. Tua hi igamsung uva Manipur gamsung hi keh thuma kiso dinga hi hoitah a hi amaho kigotna anei u hi. Meitei ho hi ahetsah lou ahi, ahivanga guhthim cha amaho hi nasatah a kigong uva hichea thuphon ahin bolnauva kona hi kihe ahitai. Kagamsung uva hi tunia patna hi non-Naga atiuvin amaho hin non-local police station, non-local ho hi police officer hihen, constable hihen, ipi chu hijongle police non-local ho jouse hi toldoh uvin, keiho bouseh neikoipeh uvin tia hi thumna ahin nei uvin, hitia hi lekha ana pe uve ti jong hi mu ahin, hiche hi ihet diu ahin. Eiho masanga patna in nasei u ahitan, Kuki gamsunga hi ahithei ahile, Meitei government function da hen. State government kadei pouvin, keiho atuma kivaipohna ding kadei uve tia thumna inei uva ahile, ideilou government chu igamsung uva koi tapou te tia hi ana kisei ahin, ahinla tunia hi ivetna hile igamsung u hi sei ngailou chate ihi jeh uva hi phat hi hung kikhel, hung kikhel, hung kikhel a, ei sanga namdang ho hi hung masa ding dan dinmun a hi hung umdoh ahitai ti jong hi ihet theina diuva ihin sei u ahin, kanam mite ho khah phat ahitai. Tunia hi Meitei government ideilou uva ahile, igamsunga Meitei government jouse boycott bol taungo. Meitei product jouse boycott bol taungo. Ban bol ding chu me. Hiche ho chu movement dih hi chu. Huti louva tunia eihon separate administration kadei kiti a, a Manipur police la function, a Manipur office la function, a Manipur product la function, hoilai a chu separate administration idei u ham? Central Police bon Pathen in ahin manchah a, Meitei le Kuki achom chom a ihin chensah a, amaho ahin manchah a, achom chom a ihin khen jah thu ahin. Tunia hi Kuki chate through a kikhen ding kiti le, phaitol sunga cheng eimi ho khatcha jong kipuidoh jou lou ding ahi. Eimi ho hi ival behseh tauve kanam mite ho. Kigel phau te, tunia patna disobedience movement hiche hoitah a ichepi lou uva, igamsunga hi law and rules umtalou dinga hi tohgon inei teng ule bou chun, hiche administration athah pa chu hung kisem ding ahi. Ahinla administration hoitah a che jing nalai, Meitei administration hoitah a igamsunga function chu kon hoilai a chu ipi thalopna a chu eiho gamsunga chu administration atuma ahin sem diu vang, atuma ahin sem ngei ngei ule, Meitei government ho chun center chu nasatah a demna pe diu chu la. Hiche chu min akihet chu me, hiche chu adan dihlou chu, eiho lampi ho dan hi dihthei mong mong lou ahi. Amaho a ikhah phot diu, rule and law aumlou teng le chun, hichea hi government khat phu angai, hichea hi law khat sem angai, ahin sem teng ule, eiho administration di chu la. Hiche chu, hiche jong chu hilou tuni chan geiya, Manipur government min a, Milong gam a jong kiding nalai, ei gam a jong kiding, hoilai lai gam a kidim, kidim set nalai. Hiche chu hoilai a ka government a fail tai ati thei diu. Hijeh a chu kanam mite ho, ikhah phat u ahitai. Tua Milong ho panlah dan hi veleu hen, Milong ho hin ihin lekhal diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, ijakai boycott ibol diu. Eiho gamsunga Milong hihen, Pangal hihen, ipi chu hijongle Manipur government noiya natong jouse naum theilou diu ahi. Kihong jong kihong talou ding ahi ti pa hi. Dinmun khat inei lou uva ahile, iboi diu ahi ti pa hi, iga sei thei u hintin, a map hi ga veleu chun, hichea akanna lang ho se hi, Milong ho chenna ahin, hilanga Tangkhul ho, hiche langa hi, Kabui ho ti taute, Kabui tile hen, tua Zeliangrong ho khu ahiuvin. Aban le hiche neocha sunga hi Liangmai ho ahi kit uvin. Hita chu amaho jong kikhen thang u hi chu. Mao ho ahiuvin na, hitia atum tum a amaho jong um u hi chu. Hiche hi eihon, tuni chan gei ikitoh theilou jeh uva, amaho hi hat tah dan a igel u hi chu, hat lou hel u hi chu. Ahile Meitei government chu hiche hi bou chu, kasei jing ma banga, Thoubal ahin, Bishnupur ahin, Imphal ahin. Hiche thum bou chu amahon anei u hi. Mo a Imphal hi, Imphal East, Imphal West ahop thu hi a. Huti lou a chu, amahon district min mong mong a anei u chu, thum bou anei u chu. Eiho a, alen alen chu. Ahinla tuni a hi eiho a ikithutoh lou jeh uva chu, igamsung hoitah a icontrol theilou. Hiche langa hi i map dihtah u hi chu, hiche hi hoitah in veleu chun. Hiche lang jong hi lentah inei u chu, ahivanga hi tu le tu a, idinmun hi veleu chun hiche lai lah hi ahom a kikoi chu. Ahom hi chu hilai lah hi. Phailengmol area lah chu chu. Hijeh a chu kanam mite ho, pangkhom u hitin. I VV ho jong hi rotation chesah u hitin. Khat le khat, Churachandpur lang ho, Lamka lang ho chu, Kangpokpi ho toh hung dingkhom hen lang. Moreh ho chu Kangpokpi ho toh hung dingkhom, Kangpokpi ho chu Moreh toh Lamka toh hung dingkhom leu. Tuni a, akimel het lou ho jong hung kimel het uvin tin. kilungsetna jong hung pung intin, khat le khat kingailutna jong hung um intin, khat dinmun jong khat in hetpeh intin, khat dinmun jong khat in ahin hetpeh teng le pankhomna kiti chu hung um thei chu. Tuni a hi eima, eima gamkai kikhel lou, eima gamkai a humpi kibang, gamdang gamkai a ilutna hile uicha kibang kit chu. Hiche chu hilou ding ahi. Khat le khat ikilungsetna diuva chu, hitia hi rotation iche diu, khat le khat ikihetto ngai ahi. Khat le khat lungthim hi ikihetto ngai ahi. Ikihetto louva, khat le khat ikimuto louva, khat le khat iumkhom lou le iti kilungset diu ham. Tunia eima, eima gamkai a ikikulkhup soh kei u le, khat lang in ahin bolkhel le, dem kita kidem a, ein ibolkhel kihe talou. Khat lang in ahin bolkhel kit le, khat lang ten ha dem a hin dem kit. Hiche ho jeh a hi khat le khat kikah a kilungsetna hi lhasam ahi. Hoitah a rotation cheu tin, achengkhom khalou te chengkhom u hitin, apangkhom khalou te pangkhom leu hen kilungsetna jong hung um ding ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, thil ichondan, i system pau, idan pau hi ikhel u angai ti jong hi kahin seidoh nom kit ahin, tu chunga thilsoh hi gave leu chun, masanga thilsoh ahitan, hijongle janhi a chu FIR ana bol u ahin, hichea ana mollim tile hen, Arambai Tenggol hon police ho ana manchah uva, L Monpu ana mat nauva, achapa len pen in ahin manlah a pasal khat hi identified ana bol a, hiche aman ana het pa hi Arambai Tenggol member khat ahin, amin hi Jackson Thoiba akitin, ama hi Jiribam a Uchathol atiu, hiche lai mun ho ahi ti chan gei hi kichen tah a sei chu, hijeh a chu FIR bol. Amasa a jong chu ana bol got u ahin, ahinla police station Jiribam a chu Meitei ho Arambai hon control abolna ahi jeh a chu ana bol thei louva. Janhi a chu Arambai Tenggol ho umlouna, eima gamsung Lamka police station a hi FIR ana bol tauve ti ho jong hi mu ahin. Hiche hi ipi pan ahin lah diu ham, NIA in itobang pan ahin lah ding ham, CBI in itobang pan ahin lah ding ham ti vang seithei ahipoi. Hijongle FIR akibol thei tai ti jong hi iga hetna diuva in sei u ahin, achate jong hi alim u ivet le lungset aum lheh jengin, hichea apon man u jong hi Kuki pon ahi. Eihon kisei kit le Paite pon ahi, Zomi pon ahi ti langa isei kit diu ahin, Kuki pon ahi. Amaho hi Meitei hon athau va jong chu Zomi Paite tia athau hilou ahi. Kuki a athau ahi. Kuki a amat u ahin, Kuki min a thi ahin. Hijeh a chu kanam mite ho, tuni a hi achom chom, phung chom chom, jat chom chom isei lou diu ahi. Paite, Vaiphei, Thadou, Gangte, Simte, Hmar, Mizo, a ipi chu hijongle Manipur gamsunga cheng, non Manipuri le non Naga ho jouse chu Kuki ihiuve ti pa hi hoitah a ipom u ngai ahi. Tunia ipankhom louva, khat le khat iumkhom louva, ikikhen jeng uva ahile kilungsetna hi hung hahsa ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Aban kit a hi gave leu hen Moreh lang mipi ho henga hetsahna ahin bol u ahin, adet vang hi ajih khel u hile akilom in, ajeh chu hichea hi tuni nisim 7 June 2025 Friday atiuvin, 7 hi Saturday hi ding ahin, 8 hi Sunday hi ding ahin. Amahon thuphon ahin bolnauva chu igamsung inamsung hahsatna hi 2023 May 3 a pat a hung kipan ahitan, hichea hi mi tampin ahinkho ana chan jong aumtan, ahinla tuni chan geiya NIA case neiya dan dihlou tah a inam sunga lamkai jat chom chom ahung kiman man jeng nalaiyin, hiche deilou vetsahna ahi kiphinna vetsah toh koma date 7 atiu hi 8 hung hi ding dan ahin, 8 a pat a 9 chan ti ding ham ahilouleh tuni a pat u tam la kahepon, tuni a pat a, amaho seidan a chu Friday pung 12 a kona Saturday pung 12 chan hi shutdown kibol ding, total shutdown kibol ding. Aban le galngam lentol a kisuhtoh a, pung 7 lah le hin galngam lentol a kisuhtoh a, kijotna ho jong um ding ahi tia jong hi ana seiuvin, ahinla a date kitup lou jeh a chu tuni a bol pat diu ham, jing a bol pat diu ham vang akihe chen chet poi, kana phone poi. Hijongle unit 1 a pat a 13 chan gei in pan ilah soh kei diu ahi ti jong hi ana sei uvin. Masanga, hiche Tengnoupal District sunga spokesperson, Inpi spokesperson Thangminlen, Pu Thangminlen jong chu ana mat u ahin. Jan hi mama a jong chu, khat ana mat kit u ahin. Eiho nam sunga lamkai khat. Hiche jong chu a case umlou tile hen, a proof umlou. Ahivanga chu ngohna ana nei uvin. Pu Kamginthang Gangte ama hi ana man uvin. Hichea jong hi mipi tamtah ana kisukhom in, nasatah ana kichu in, ahinla NIA case nei ahi jeh in, imacha ana kiboldoh thei tapon, hitia chu ana kiladoh thei tapon. Tua hi NIA ten imatpi tauvin, hiche deilou vetsahna chu kiphinna inei diu ahi ti ahi. Hichea hi Kuki Chief Association Chairman ahin, Hill Tribal Council Moreh ahin, aban le, Thangjangam Haokip, ama jong hi President Kuki Khanglai Lompi Moreh ahin, aban kit a chu KSO Student Organization na, Kuki Student Organization, aban le Moreh Youth Club ahin, Kuki Women Union ho ahiuvin. Hiche jouse hin sign abol uva, adeilou vetsahna chu kiphinna anei u ahin. Ka nam mite ho, ichih thei diu ahi. Jan hi a kana seina a news khat na chu, Donald Trump in, ti chu US gamsunga ana kiman hiti kha ti phondohna anei ti a chu CBI ti ding chu, FBI ti ding chu CBI kana ti kha in hiche chu, nahet them nau kathum in. Aban le hiche tobang thilsoh ho hi inam sunga asoh louna dinga chu tuni a hi police hon kinga hen lang, koima eiho le eiho ki report louva hiche ho tobang hi thilsoh thei lou ahi ti pa hi ihet them u ngai ahi. Tuni a hi eihon pan nasatah a ilah vang uvin, ilah uva sum ducha a inam igam johdoh mi hi tampi aum nalai ti jong hi mu thei ahi. Police um da hen lang, igam sunga hi Meitei police hi function da hen lang hile, tunia itoh ho itoh diu, kitoh lou ding ahi. Koima chan igam sung jong ahin chot ngam lou ding ahi. Ahinla tunia hi Meitei government itosot sot jing ji nalai jeh uva hi, hiche tobang thilsoh ho hi um jing thei ahi ti pa hi ihet diuvin jong kahin temin, mipi ho jong ikhah phat u ahitan, ahithei ahile police station ho khah u hitin, state government office jouse khah tauvin o, tu chunga Meitei government ho, Meitei in central government vaihop dan ahin deilouva chu ipi bol ham, boycott bol uva, muntina central government ho ahin, government office ho ahin khah u le, chomlou kah a chungthung kisei pei jeng chu la, ajeh chu a movement u dih hi chu. Eiho hin tuni chan geiya separate administration, separate administration iti uva, tuni chan geiya a administration semna ding kigo talouva, idei pa chu ipi ham ti kihelouva, ahilou lang tah khat a kiphin phin jeng pa vang hi thil dih ahipoi ti kaseidoh nom in ahi. Ahile tuhin i project chungchang neocha gasei kit u hitin, Pankhom Hatna kiti project akinei in, hichea hi nahung jao uva ahile, nang dinga aphatchomna ipi ham tile, group akisem in, WhatsApp group, Kuki Channel Family Group akisem in, hichea hi Meitei Milong imacha aumpoi. Igam inam a dinga panla ho, tunia hichea min hung kitahdoh ho imu diu ahin, pan ijat jat na ahin lah uvam ti ho jong imu u ahin. Hichea igam inam a dinga pohnatna nei tahtah a hung lut ho bou hi ki-et ahin, tunia jong hichea pan hinla ho bou hi ki-et tha ahi. Koima jouse iloi ipai hijongle kimo et lou ahi. Igam inam a dinga pohnatna nei mong mong hi mi ijat hiuvem kilheng jia, hiche ho bou chu ki-etna, hiche ho a chu thuguh laguh aum jongle kisei ahi. Ahinla group danga kishare kit lou ahi. Hiche tobanga hi najao thei ahin, aban le tunia hi pan hinla ho hi 141 a patna 195 chan gei ahi, 159 chan ahitan, eihon itup u le idoi u hi mi 1000 beh Kuki nam ngailu um inte tia hi tohgon hung kinei ahin, ahinla tuni hi ani ijatna hitam, akim khat che ahitan. Hichea hi gave leu chun 30 May a patna 15 June chan gei bou kihong ding ahi ti ahin. Ahinla tuni chan gei a hi igam inam ngailu tahtah hi koi ho ham ti ahile, mi 159 bou hi akimu nalai in. Kuki chate alak tela um ihiuve, kanam mite ho, ihet diu khat chu. Ahinla tuni chan gei a hi idinmun u hi ivetna hile, Kuki nam ngailu tahtah ho chu mi 159 bou ihiu ham? Hiche jong hi question lentah ahi. Tuni a hichea Kuki nam ngailu a ipankhom diu ahi, ihat diu ahi, ipankhom poupou le ihat diu ahi ti a pohnatna neitah a pan hinla ho jouse nachung cheh uvin kipah thu kaseiyin, nangho panlahna jal a igam inam tuni chan gei a hi machal jing thei ahi. Eihon athase ho ahilouleh tuni a athada panla nomlou ho chondan ho i copy kha uva ahile, inam hi nungchon ding ahi, machon louva nungchon joh ding ahi. Ahinla amaho chu ngaisah louva, tuni a igam inam ngailu ho jouse hoitah a ipankhom uva, itosot jing uva ahile, igam inam hi eiho jal a phat khat le lolhinna hung chang ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, tuni a hi mi 159 bouvin panla jong leu hen, mi 159 hin mi alak tela dinga hi thilpha ibol u ahi ti jong hi ihet diuvin kadeisah in ahi. Tuni a hi alhom neiten lhomto u hitin, atam neiten tamto u hitin, igam inam apankhom theina ding le igam inam ahat theina dinga hi panla soh kei u hite ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Tuni a hichea pan hinla ho lah a hi asangpen hi Chinkam Kipgen ahin, ama hin masanga project ahin nei tilouva, date kasei khel loule date 3 dunga chu 1000 ana pe ahitan, tuni a hi 4000 ahin pe be kit in ahile, aman total a pedoh hi 5000 lhing ahitan, hijeh a chu hiche langa hi 5000 chunglang toh ho lah a hi amin hung jao ahitai ti jong chu iga het theina diuva ihin sei u ahin, Pi Chinkam chunga jong avel avel in kipah thu isei uvin, nivei hung pang ahitai. Tuni a hi mi tampi ipang thei pouvin, ahinla ama hin igam inam apohnatna jeh a chu 1000 sehseh atoh jong chu lhom asah kitna 4000 ahin toh be kitna 5000 chana hung pang ahi ti jong hi ama chunga kipah thu isei uvin, kanam mite ho hitia hi pan ilah diu ahi. Aban le hichea pan hinla ho jong hi gave leu chun alhangpi a hi pasal sanga numei tamjo kit ahi. Igam sunga hi, hinge pasal ho chu a front line a ding hiti khati ti nauvin ti, hijongle tuni a hi hiche ipan houva chu kampau, paome a, ajat chom chom a inam mi deh deh jeng ding ahipoi. Ahinla tuni a hi kanam mite ho pan ilah khom phat u ahitai. Ipan khom phat u ahitai. Khat le khat ikihetto phat u ahitai. Hitia chu ikihetto louva ahile ilhahsam diu ahi. Ipan khom uva, ihung kihetto teng ule, khat le khat ihung kihet uva, khat le khat kilungsetna hung um teng le ihat diu ahi. Kanam mite ho, gel thah u hitin, tuni chan geiya pan la nailou hon jong hichea hi account number ahin, gampam a um ho dinga account number, IFSC code kikoi in, India gamsunga um ho dinga chu hiche GPay number kikoi a kona jong hi napeh thei u ahin, ahiloule QR code jong hi scan nabol uva, hiche QR code na kona jong hi bailam tah a ipeh jeng thei u ahi ti jong hi kaga seidoh nom kit in ahi. Tuni i topic u chu hiche chan chu hintin, ihetthem soh kei diu katahsan in, igamsung inamsung alhahsapna hi Kuki chaten ikibol u ahi bouve. Eiho ilhahsap jeh uva, ipan khom theilou jeh uva, igam inamsung hi lhasam ahi ti hi ihet theina diuva ihin sei kit u ahin, adehsetna achaina a kahin seinom chu ahile, inamsunga Manipur government noiya natong tong jeng ho, tuni a hi Manipur government kadeipoi tia kiphinna igam inam in nasatah a kiphinna kinei ahin, ahinla tuni chan geiya Manipur government tosot jing nalai le government noiya, state government noiya natong jing ho nakhah phat u ahitai. Akhuti louva ahile nangho jong hi Meitei ho nahiuve ti hi phondohna hung kinei vah ding ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, lunggel khat i khel u angaiyin, khat le khat kihetto phat ahitan, khat le khat kilungset phat ahitai. Veleu chun i gamsung uva operation abol uva, thal tampi matdoh uva, thalchang tampi matdoh uva, bomb ho tampi matdoh. Hiche chungchanga hi ga veleu chun i manchah ho tampi matdoh uve. Ahile hiche ho hin police kahiuve ti chu. Police hiu ham, ipi hiu ham, ita mai hitai kitom uva, uniform khatcha jong umlou ham. Hoitah in gel uvin. Meitei hon eibolnau hi sang ahitai. Meitei police ho jong khu amel, amai hoitah a na veleu chun, social media ho jat chom chom a jong chu ina mu uvin. Mi khat in natohna thum thum anei e ti ho jong chu imu ahi. Ahilou vaile asa joh te jong chu tua hi commando a pangte kiti ho loi jong hi dimsetna um ahitai. Hitia khu milham le police kitho a pang u ahin, hiche government chu idou u ahin, ahinla tuni a hi eiho lah a jong hi itiham khat a NIA in report ahin mu a, ahilou vaile FIR kibol ho aum ahi jongle, Meitei hon amat theilou ahi. Amat theilou jeh uva chu eiho mi mama ahin manchah uva, ihin matdoh jiu ahi. Hiche ho aumlouna dinga chu kanam mite ho, tuni a separate administration dei tahtah ihiuva ahile, central government tilouva hi state government umna jouse hi khah phat ahin, state government noiya natong ho jousen jong ingah phat u ahitai ti chu achaina iga sei thei u hintin, tuni Kuki News be jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.